Yo, welcome back. Selamat datang kembali di live streaming channel YouTube Ian Blue 78. Sekarang live streaming sudah masuk babak perempat final. Bagi yang menang akan masuk ke semifinalnya. Keluar kuburan kemarin. Live streaming channel YouTube Ian Blue 78. Pada 3 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Salah gol. Sekarang sudah babak perempat final golongan kalah. Belum, Mas Kuala Kelawang, belum final, masih perempat final golongan kalah. Awas, oke, Bella. 1 menit tersisa sekarang. 63 hitung mundur. 50. 40. Semangat. Yuk, harus Mas Fendi Official. Tetap semangat. 20. 10. 9. 8. Gagak Rimang Tim nggak hadir. 5. Informasinya, Pak Bos dalam kesehatannya sedang terganggu. Penonton sè ghi' buru maso', nèka, sènga', jhâ' anu lho, tanang lho. Sapa piyan? Bagian pantai. Kok boleh? Nyellek, nyellek, nyellek. Alhamdulillah, insyaallah Pak Haji. Insyaallah Pak Haji, amin. Awas. Si Selawi. Salah, Pak. Nèka perlu pemberitahuan dâ' sadhâjâ tokang ocol sapè, kalabân tokang pemilik sapè. Anèka samangkèn nèka uji coba terakhir kalabân sistem nga' nèka. Karena apa, Pak? Sistem nèka kelemahannya ketika hitungan lima sudah nyampe, terlalu lama untuk dilepas. Sejelas nèka sangat menghambat waktu pelepasan. Èocol duwâ'. Duwâ', tello'. Awas. Awas. Belum dilepas. Sedeng, cul. Wow, yang patek potè entar ka patek mèra. Oh. Èpèpèt. Èpèpèt, dipèpèt, pemirsa. Ayo, Salentang Merah sè menang. Nomor sèttong door to door, Kapten Haji Fendi Kadas Beringin Nongkel Sabang. Juarana door to door. Tim Karapan Sapi, door to door. Ambulans Gatut Esa Karpote Bengkalan, bâdâ mongking lao Salentang Merah. Awasa nomor 20 tanpa nama, Gatut Bapak Mistu Bengkalan, bâdâ mongking tengnga Salentang Celeng, sareng nomor 24 Damar Koburan, Gatut Bapak Misruki Pamekasan, bâdâ mongking dâjâ Salentang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Siapa bikin nomor 32, musuh nomor 34, full B pertama. Nomor 32 Dracula Sakti, musuh nomor 34 Bintang Boneka. 40 amoso nomor 45, Kuda Terbang amoso 45 tanpa nama. Panggilan terakhir untuk persiapan. Masih persiapan. Ghi' yap-siyap. Dracula Sakti. Hayo. Iyâ, Mas Eko, hayo. Nomor ini wis babak perempat final golongan bawah. Mas siapa ini? Mas Noel. Berapa kali nah? Ka'dinto pon babak katello', babak perempat final, golongan bâbâ, golongan kala ka'dinto. Insyaallah, yo. 3 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Ka'dinto yo col tello' coran. Lepas tiga. Sepertinya. Ah, jengkol, Pak Ji. Pana, Pak, pana ampuan, terus. Penonton sè ghi' lao', terus. Haji Selawi, cul. 2 menit tersisa sekarang. Haji Selawi akan disebut ketika mencapai angka kelima. Ian, Ian. Ayo mundur, mundur, mundur. Tanang, Pak, tanang, ayo. Ayo, ta' langkong, ta' langkong, baru munduran, penonton sè adâ' nèka. 1 menit tersisa sekarang. 6 menit tersisa mundur. 50. Turis Sapudi. 40. Turis Sapudi. Turis Sapudi masuk. Kalah. 30. Turis Sapudi informasinya kalah. Kalah di babak kedua. 10, 9, 8. Jack Matic gak hadir, Bos. Absen, diwakili oleh Big Boss. Namun sayang, Big Boss tadi uculan pertama, di babak keduanya itu draw, kemudian dilombakan lagi, belum rezeki dari Big Boss, Big Boss kalah di babak kedua setelah terjadi draw. Pas tiga kayak ini, yo col tello', coran. Awas. Ki Selawi. Satu pada jera aja dah lebur. Sè ghir dâjâ Teporon. Sè ghir tengnga Cèthak Potè. Sè ghir lao' ghâdhuna Bungkar Potè. Tapè pada jera ajunna. Arassa rèya. Sala apa nyamaè ambulan. Tambah kalèbunna. Oh iyâ, ongghu bhender. Ambulan tanpa nama, damar kobhurân. Aduh, kilo' yucul. Oh, Ji Selawe dipanggil. Èolok. Ji Selawe. Awas, aman. Ambulan tanpa nama, damar kobhurân. Ta' dik yucul padâ, aduh. Iyâ. Sè bun lao' ambulan. Sè bun tengnga tadâ' nyamana. Sè bundhâjâ anyama Damar Kobhurân. Ah, kan Damar Kobhurân. MC hari ini Mister Yayan. Bendera start Haji Selawe. Awas. Ijo. Kathèk mèra, Pak. Karè, ayo, jâ ghântheng, jâ. Cul. Aduh. Sè pentèng start Haji Selawe bhender. Aduh, ladhik yo, Cul. Eh, lengan, lengan. Eh, lengan. Tanang, tanang. Tanang. Sekarang, mangkèn kayak sekarang ini perempat final, golongan kalah. Gol. Ah, nyapè, sapè jera-jere. Yo, saya angkat, yuk. Aduh. Lempang Celleng sè menang. Selempang Celleng. Nomor 20 tanpa nama Bapak Mistu Bangkalan. Tapi, dah zaman kita kalau ada jen, kita ke jen gak apa-apa. Aku dah iya. Pak, penonton ghi buru lagi. Ku tarè' ta' sajur nabok lagi. Lagi nabok lagi. Para mundur. Para mundur saja. Kasur, kasur, kasur. Kita tolong kasur mundur. Kasur. Lè, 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 kurang ada, mundur. Ayo, mundur. Terus mundur, mundur, mundur. Terpaksa maju. Terpaksa mundur. Mundur, mundur, mundur. Mara mundur, mundur, Lè. Rani, Rani, mundur, mundur, munduran. Mundur. Kak, munduran. Ayo mundur, mundur, lagi salah. Jet Matic nggak hadir, Bos. Nggak hadir, Mas. Waduh, kok namanya setan balap? Heeh. Jet Matic absen. Nomor 32, Dracula Sakti Haji Marus Bangkalan. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Merah. Amoso nomor 34 Bintang Boneka Gabriel Tasya, Pamekasan, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Siap lagi bikin nomor 4. Ah, saya nggak punya kontaknya, Mas, untuk Tore Sapudi. Di belakang saya ini ada YouTuber juga. Dari Jepun katanya. Sonar Muda hadir, Sonar Muda. Rawa Ronte, Rawa Ronte. Tadi kalah. Sonar Muda kayaknya bawa dua pasang. Kalau ndak salah lo ya. Ya, mohon maaf kalau salah. Siapa aja yang masuk, Mas? Aduh, tadi, waduh, lupa, Bro. Siapa yang masuk ya? Pak Bos? Oh, Istana. Istana, Istana tanpa nama masuk, Sonar Muda masuk. Ya, semoga Sonar Muda masuk. Ya, Sonar Muda masuk ya, Pak, ya? Barusan itu, Sonar Muda kan? Oh, tanpa nama, sama Sonar. Nah, itu, Duk. Itu, Duk, aduh. Ngomong belepotan. Demi sesuap nasi. Tolong. Demi subscriber. Hidup subscriber. Hidup viewer. Hidup juga saya. Jet Darat kalah, barusan lewat pulang Jet Darat dari Arosbaya. Jet Darat, mohon maaf, belum ada rezeki hari ini. Jet Darat baru aja pulang. Bener, bener. Ngomong-ngomong betul, bener. Betul, Sonar Muda dipasangkan dengan apa tadi ya, saya lupa. Dengan Tanpa Nama. Bener. Ada bola tarik kali guli bola, Pak. Bagus Merah. 1 menit tersisa sekarang. Nomor 7 mundur. Big Boss kalah, Bos. Kalah è babak kedua. 40. Ah, bâdâ panyo'on ka'dinto dari viewer otabâ subscriber, dân kaulâ èso'on ngangghuy bhâsa Madhurâ. Corang saè ka'dinto. Torè. Terro ngangghuy bhâsa Madhurâ mangkèn dân kaulâ. Delapan, tujuh, enam, lima. Siap. Bhâsa Madhurâ sakèta ènto. Tanang, Kir Lao', ayo, Kir Lao', Kir Dâjâ. Bhender, Mas. Sonar Muda èpasangaghi bi' Tanpa Nama. Sapè Rajo. Aduh, bâdâ sè nyo'on bhâsa Arab. Ahlan wa sahlan, Ramadan. Ya, aduh, bâdâ sè mènta bhâsa Arab. Matè, Bo. Ente gerdon. Kejjhâ', kejjhâ', tarètan. Adâ' pegghellân, ghi? Big Boss kalah. Budayakan bahasa kelahiran. Oke, siap. Masalana ka'dinto tako' sè nyongngo' bânnè kèng rèng Madhurâ tok, tarètan. Tako' bâdâ rèng Jepang kissa, bâdâ rèng Jakarta, rèng Sumatera, la nèka rèpot nèka. Ghi pon, kaulâ ngangghuy bhâsa Madhurâ. Sèra-sèra sè ta' onèng bhâsa Madhurâ, èso'on ajhâr. Akursus. Untuk sè Sonar Muda sakènè' dân kaulâ korang parèksa ghi, maso' napa enten, cuman sè rajâ ghi' buru maso'. Punya hak ke semifinal, Sonar Muda sè sapè sè rajâ. Aduh, nyo'on bhâsa Minang. Palang. Aduh, ya, bâdâ bhâsa Jawa. Matè, Ma'. 24 Beki. Kalangkong saged. Komando maso'. Insyaallah maso', mènta sala dân kaulâ. Beki, Kalangkong. Adâ' kapindhâ'aghi. Grand Livina. Ayo, bocor. Èngghi Ka' Ageng dân kaulâ ngangghuy bhâsa Madhurâ ka'dinto samangkèn. Cul. Cul, nah, nè. Pathèk potè, buru ka pathèk mèra ka'dinto. Ayo. Aduh, èsalèp sareng pathèk potèna, èsalèp, tarètan. Èsalèp. Maso'. Sè lèmpang potè. Bintang Boneka ghâdhun Tasya Pamekasan. Bintang Boneka ghâdhun Tasya sè maso' ghi' buru. Nomor 40 Kuda Terbang ghâdhun Indra, bâdâ Mungking Lao asal Lèmpang Mèra. Siap, Mas. Nomor 45 Tanpa Nama Haji Nasir. Aduh. Bâdâ Mungking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Jet Matic lo' noro', Bos. Mulai dari sekarang. Jet Matic ta' ngèrèng. Èbâk cèlè sareng Big Boss. Istana 1. Ghâdhun Haji Tekir Ampun Sampang, amoso nomor 53, Pancoran Emas. Nomor 58. Nah, ka'dinto bâdâ sè atanya, Jet Darat. Gimana, Mas Yan? Jet Darat kalah. Ollè 10 mennit ghi' buru pon palèman, Jet Darat. Ah, ka'dinto nè, bi' kaulâ nèka para pemburu subscriber nè. Subscriber, pemburu like, ah, nèka pas nyumbingè kaulâ nè. Lha, lha, nè. Ah, ka'dissa dari Tepor Kelap. Doni Asar. Onèng nèka ghi' lo' terkenal nèka. Bingkèng kaulâ nèka. Lo' terkenal kèng tercemar. Aduh. Matos langkong, Om Ageng. Boh, ma' bâdâ duwâna sè jhubâ', Rèng. Ella, jhâ' jhuwâ-jhuwâ, tarètan, ayo. Cè' kèlèdur-lèdurân rèya. Torè padâ bângsana, padâ rèng Madhurâna kor-akor saos, ta' ènggi. Mon peggel torè toju', ngopi, panyaman, seddhot, roko', pakennyot, pakadâlem. Jhâ' pakalowar kokossa. Malè tenang. Nah, nè, pon, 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 cokop, cokop. Nyo'on tolong, mon abi akomen, akomen sè saè saos, padâ Madhurâna. Beranda Loka Jaya. Iya, punyanya Ra Mumun ya, kalau nggak salah ya. Mon ta' sala ka'dinto, aduh, kurang prèksa dân kaulâ. Kalah. Oh, kalah ghi. Kalah, Mas, nèka ollè informasi dari tarètan neng bingkèng dân kaulâ. Kalah, ghâdhuwânna Ra Mumun. Loka Jaya, kalah, Mas. Moga-moga laèn bâkto bisa ghâdhuwân kesempatan menang. Nèka ka'dinto lapangan Pademawu, Pamekasan. Ada langkung dasa ghâdhuwân mobil ya dan sekolahan W1420 RB. Kebun Asri, Pademawu, Pamekasan, nyamana lapangan ka'dinto. Jet Darat pon palèman kala è babak kedua. 63 untuk mundur. 50. Nah, Libas Tempur dân kaulâ korang prèksa. 30. 20. 10. 9. Torè, konsentrasi ka'dinto lè pon yojo lè. 6, 5. Islawi. Islawi. Sènga' ètembung sapè nyo'on duwâna, moga-moga dân kaulâ salamet. Sadhâjâna para penonton è garis finish. Moga-moga parèng salamet lo' ètembung sapè. Tembung janda dua, ta' arapa. Wah, apa tembung janda? Tuan rumah, alhamdulillah, ka'dinto bânnya' sè lolos. Ghâdhuwân Haji Dakir, Mabes Terbang. Sè ghâdhuwân acara Sohibul Hajah. Ka'dinto siaran langsung terus sampai final. Tapè mangkèn mon HP-na panas, èpatènè dhimèn sakejjhâ', baru masuk ke final, full final sakantos final lo' èpatènè bi' kaulâ. HP-na lho, bânnè orèng, ah. Saporana jhâ' sala tangkep, tarètan. Ah, nè, Cul! Yo, Cul, tarètan. Ayo, Cul. Ah, ka'dinto sè menang nèka. Torè ollè reng-bhâreng. Oh, sampè' kènè' ka'dinto, tarètan. Aduh, pathèk potè corang, tarètan. Pang potè. Nah, nè tuan rumah polè sè menang. Haji Dekir tanpa nama. Haji Dekir Omben Sabang. Bâdâ mongking lao asal Lempang Merah. Amoso nomor 53. Kalajengking Emas. Ghâdhuwânna Budi Yuda Pamekasan. Bâdâ mongking Dâjâ asal Lempang Potè. Bintang tamu. Aduh, bintang tamu. Maso' apa enjâ' bintang tamu, ya? Lagi bingkai nomor 55, 670. Nomor 55, Super. Ah, ka'dinto sè lèbât nè, tokang rabât Haji Dekir nèka. Nah, nè. Ghâdhuwânna Yuda Hadi Rabasan, sareng nomor 70, tanpa nama dua, ghâdhuwânna Haji Dekir Omben Sampang. Gagak Rimang lo' hadir, Bos. Informasina, Pak Bos songkan ka'dinto arè samangkèn. Moga-moga terros parèngnga sehat. Sè ghâdhuwân Gagak Rimang Tim. Rawa Ronte', aduh, dâmma rè sè ajâwâb rèya. Maso' apa enjâ' Rawa Ronte'? Cora' maso' ghi, Rawa Ronte'. Sonar, Sonar maso'. 2 menit tersisa sekarang. Oke, siap. Siap, Mas. Nah, ada yang nanya panas, Mas. Alhamdulillah, mendung. Nah. Aduh, ollè telpon teppa' nyuting. Aduh, assalamualaikum. Salam. Soro molè bi' binèna sè ngakena. Matos kalangkong, Mas. Duwânèpon. Ayo. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. 30. Lo' sempat adhâ'âr. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Siap-siap. Ghi' mèra. Pakai bahasa Jawa. Aduh. Boten ngertos kula. Eh, tangannya, tangannya, eh, tangannya. Ah, corang ka'dinto icul tello'. Mobil apa sih, Rin? Mobil. Bah. Kalangkong tersaketan mobil W1420RB, ta' langkong pindhâ'aghi, Pak, dhimèn. W1420. Gol! Perempat final golongan, golongan. Patek Potè entar ka tengnga, tarètan, entar ka pèngghir mangkèn. Kalèmpang Mèra sè menang. Nomor 48 Istana 1, Ketur Haji Tekir Ompung Sabang. Sedangkan nomor 55, 56, juga nomor Tuan rumah menang, ghi' buru. 55 Super Mancilap, Ketur Bapak Hartono, bâdâ mongking Lao Asal Lempang Mèra. Amoso nomor 66 Predator, Ketur Yuda Hadi Rabosen, Kedungdung Sabang, bâdâ mongking tengnga Asal Lempang Celleng, sareng nomor 70 Istana 2, Ketur Haji Tekir Ompung Sabang, bâdâ mongking dâjâ Asal Lempang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Sebagai tiga babak perempat final golongan menang. Nomor 2 amoso nomor 7, 14, 19, 30. Andika sè bâgi di kabar, Pak. Nah, ghi' buru Mas Yayan sebagai MC, marè ngonèng lastarè nèka perempat final golongan menang. Iya, iya. Berarti ka'dinto golongan kalah sè terakhir. Kok sunyi ya? Iya, masih SMS. Iya, tang mobil kan ghi' ngocol ya. Pengaruh le kalah. Salam juga, Mas, yang dari Tanjung Bumi. Awas. Bagus Merah. Ya, jadi ya, iya, iya, iya. Ya, Pak, kalau cerita minum. Ayo, Pak. Tunggu, Bro. Saya beli minum. Terus saya cerita apa dulu, saya beli minum. Oh, korak. Oh, ya rajo mencela, Bu. Habis itu, Ari. Ayo, Bu. Dapat budi, Bu. Ah, dapat benar. Ka'dinto babak perempat final golongan kalah sè terakhir. Lastarè nèka babak perempat final golongan menang. 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Iyâ, ta, Predator sareng Hajar Bos satu tim. Oke. Setel balap, setel balap, setel balap. Maso' corang, tarètan. Maso' ghi. Setel balap, maso'. Selor, maso'. Tenang, ka'dinto, lebbhâna ijo, biru, merah. Tinggal 1 menit sekarang. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. Setel balap maso'. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, cè' 25. Oh, cè' 25 nèsebbhut, nè. Berarti lu para' nèka. Waduh. Ultèna Jet Matic ka'dinto mon lo' sala 31. Mungkin 32 hari napa? 29. 29. Iyâ, Maret. Insyaallah 29. Sareng tangghâl 7, 29 Maret sareng tangghâl 7 April manabi ta' sala dân kaulâ. Acarana Jet Matic è Ketapang. Saporana dâ' sadhâjâ tarètan, sè atanya Jet Matic polè, bi' kaulâ lo' bisa ajâwâb. Soalnya bi' kaulâ bitong nèka polè dâpa' 200 kaulâ nyebbhut. Jet Matic lo' hadir samangkèn. Nyo'on bantuan polè ghi, polè sapè padâ kènè', tako' ta' lèko, Pak. Di kanto polè ta' patè telas. Haji Israwi. Terutama sè mèra nèka ta' patè padâ. Jul. Jul, ka'dinto. Aduh, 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 nèka marèngè nèka. Bur nyelabur ka'dinto, tarètan. Yâ nyelabur ka'dinto. Perlu persiapan, tako' ètabrak. Sampè' kènè', sampè' kènè'. Oh. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Salèmpang Mèra. Nomor 55. Bâlis. Superman Celat, kepada Bapak Hartono Pamekasan. Semakin Bapak ke Superman Celat. Golongan menang, nomor 2, apa nomor betul? Nah, samangkèn babak perempat final golongan menang. Nomor 2, apa nomor betul? Nomor 2, Suramadu. Katon UU Serang Banten bâdâ mungkin. Insyaallah, Mas Ragit. Insyaallah. Nomor betul. Ningrat Katon Aril Putra Kades Terjun Sabang. Bâdâ mungkin kerja asal Lempang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Sè paghi' ke nomor 14, 19, 30. Nomor 14, Setel Koncang, Kades Karanganyar. Nomor 19, tanpa nama. Nomor 19, Selor Muda 2, Katon Kades Longkè, Kelis Bangkalan. Amoso nomor 30, Selor Muda 1, Katon Kades Longkè, Bangkalan. Iya. Oh, ten kula ta' buku Kades Longkè kan, Pak Bun. Kedua nyerang. Oh, kadulan. Oke, oke. Terakhir kan dari Ibu, Mas? Hah? Ya main Syahrini, Pak. Golongan menang. Syahrini. Perempat final golongan menang. Terakhir golongan kalah. Oke, sekali lagi bikin nomor 14, 19, 30, nomor 14, Setel Koncang, amoso nomor 19, Syahrini, sareng nomor 30, Selor Muda. Ada sudah 3 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. Suramadu amoso Ningrat. Rawa Ronte', nah, dân kaulâ saporana lo' bisa marè ngonèng karena kaulâ kurang informasi di Rawa Ronte'. Ta' langkong saporana. Alhamdulillah, cuacana mendung. Moga-moga ta' ojhân. Sekedar informasi, ka'dinto perempat final golongan menang. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Siap-siap. Lampu ghi' padâ mèra, tarètan. Lampu sensor ghi' padâ mèra. Apa dâri masega, sega ta' sandalan, yâ? Apa ya? Oke, mèra. Awas, Ningrat, ayo, Ningrat. Awas, pada siap. Cor angka dinto yo, col 2. Mas Faisal, ka'dinto putaran ketiga, perempat final golongan menang, Mas Faisal. Selamat sore, Mas Malikul. Suramadu, Kasai. Suramadu. Sonar masuk. Suramadu Ningrat aman. Mas Ayub. Aman, jâli ghuli polè. Awas. Suramadu. Siap, Mas Malikul. Ningrat aman. Suramadu, Kasai. Kasai. Lo' sempat adhâ'âr, tarètan Agup. Bareng. Sama-sama aman. Col. Col. Col, ka'dinto. Col 2. Oh, pasèra kèra. Raja. Lempang Merah Seberang. Nomor 2, Suramadu Gatuna UU Serang, Banten. Semakin nomor 12. Suramadu sè mennang ghi' bhuru ka'dinto, Gatuna Bapak UU. 14 Tol Koncang, Gatuna Kades Karanganyar Pamekasan, bâdâ mungkin Lao asal Lempang Merah. Amoso nomor 19 Syahrini, Gatuna Abdul Latif Pagentenan Pamekasan, bâdâ mungkin Tengah asal Lempang Celeng, sareng nomor 30 Seler Muda, Gatuna Kades Longkè' Bangkalan, bâdâ mungkin Ka'dinto. Sè atanya Selor Muda. Samangkèn Selor Muda bâdâ è Selempang Celeng Tengah, mon lo' sala. Junior, Gatuna Haji Samsudin Kelis Bangkalan, ayo jal ketibi. Sonar Muda masuk, informasi dari MC, ka'dinto èocol ketibi Gatuna Haji Samsudin. Sonar Muda. Insyaallah live streaming sampai semifinal, final, sampai penerimaan hadiah. Live streaming sareng dân kaulâ. Moga-moga panjhennengngan padâ senneng, padâ bhunga. Dân kaulâ nèka ngellak, ngènom metthok nèka kaulâ. Ta' sempat adhâ'âr, ngènom metthok. Kembung-kembung tabu' nèka. Aduh. Pak kemè sakalè. Aduh. Oke, sudah berjalan 3 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Siap, Mas Wawan, selalu sabar yang punya channel Ian Blue 78. Alhamdulillah, nèka mangènom medhot, tapè lo' dikasempatan kemè. Aduh, ya Allah, mandhâr padâ sehat sadhâjâna tarètan. Alhamdulillah, Mas Aimam, terima kasih. Amin. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. Panas cellep. 5. Sip, tahan. Big Boss kala è babak kedua. Salam jhughân, Mas Jatmiko dari Bangkalan. Tenang, tenang. Baik di dâjâ maupun di lao'. Cèngkolla jhâ' sampè' di dâlem. Mas. Nah, napa sonar Yucul kadhibi' dân kaulâ korang parèksa ka'dinto. Menurut informasi dari MC, Mas Yayan. Ya, siap. Kadhira pajelang, bareng kote. Bote siap. Bote siap. Yucul tello' ka'dinto. Jelang siap. Merah siap. Tinggal putih. Ayo putih. Saporana tarètan, rassana lo' bisa nyèpper ka Baliga. Lastarè kerrap ka'dinto, dân kaulâ kodhu ka Sumenep. Adinapa merah sareng putih? Bhâdhi nyandhâ' kacong è Pondok Al-Amin, ana' dân kaulâ songkan sèttong. Siap, tinggal putih. Kèn, nèka para' Yucul, la. Sama-sama siap. Ya, ya, na' kemmi. Kian antos Yayan pola sapere. Ayo, sama-sama siap. Sama-sama siap. Duh, bâdâ alonca'. Putih siap, jelang siap. Karè merah. Merah siap. Yo, si selawe. Icul. Oh, nèka mèrèng, mèrèng. Wah, nèka Padhèk Cellengnga, bâdâ tengnga. Siap. Tengnga tarètan. Potè cora'an. Asal Lempang Potè sè mennang. Lempang Potè. Nyèlèng kamaso'an nomor 31, Ocol kadhibi'. 31, Ocol kadhibi', karena nomor 38 nèka, Pak, ta' bisa. Terima kasih, Mas King Mo dari Malaysia sudah hadir. Alhamdulillah. Terima kasih atas doanya. Untuk pasangan sukses juga buat King Mo. Ocol kadhibi'. Waktu 3 menit. Anèka golongan mennang, pon dâpa' ka perempat final otabâ babak katello'. Ayo, Cong, cepetan, Cong. Ocol kadhibi', burina jadi, Cong. 1 menit. tersisa untuk pasangan sapè nomor tello' tolong sèttong. Ka'dinto èocol kadhibi'. Ghâdhuwânna Sonar Muda, èocol kadhibi' nèka, kaonèng anapa? Mè' sobung mosona. 40. 30. 20. 10. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Lima, Haji Selawi untuk pasangan sapè nomor 31. Saudara Sonar Muda Junior. Sonar Muda Junior ka'dinto. Èocol kadhibi'. Persiapan è budina 39, 44. Yang masuk pasangan sapè nomor 39 alabân nomor 44. Nomor 39 tanpa nama, ghâdhuwânna Ramli Pamekasan, alabân nomor 44 Bintang Ngokos, ghâdhuwânna Sarimin Sampang. Saporana tarètan, rassana lo' bisa mampir. Polisi. Nomor 47 alabân nomor 54. Soalla lastarè kerrap ka'dinto, dân kaulâ kodhu dâ' Sumenep, dâ' Pondhuk Al Amin, bhâdhi apangghi'i ana' dân kaulâ, ana' dân kaulâ sakè' sèttong è Pondhuk Al Amin. Dhâddhi lastarè lomba ka'dinto langsung dâ' Sumenep. Nomor 44, 47, Ratu Jabat, ghâdhuwânna Yuda, Selor, maso'. Nomor 54, Bintang Samudra, ghâdhuwânna Ali Purwanto, Kades Tebul Barat, persiapan è budina. Ayo, Yan, ngemma, Yan. Untuk pasangan nomor 39, 44, waktu berjalan 3 menit. Sètan balap bâdâ ghellâ', taman ta' onèng, kala mennang ka'dinto. Sètan balap. Nomor 39, bâdâ è lao' asal Lempang Mèra. Mator sakalangkong, terima kasih Putra Argis. Terima kasih. 4 menit. Mator sakalangkong, doaèpon bhâdhi pottra dân kaulâ, mator sakalangkong. 1 menit tersisa sekarang. Kalau 4 menit, berarti kurang 1 menit. Nomor 1 mundur. Cucuk. 40. 30. 20. 10. Sembilan. Delapan. Èngghi, Mas Ageng, mator sakalangkong, sabhâligghâ. Lima. Èocol duwâ' ka'dinto. Èocol duwâ'. Col. Mator sakalangkong, Mas Rizky, amin. Ken, ka'dinto teppa' èocol. Aduh. Pathèk potè corang tarètan, pathèk mèrana luk-biluk. Nomor 44 Bintang Ngokos, ghâdhuwânna Sarimin Sampang. Bintang Ngokos, ghâdhuwânna Sarimin Sampang, sè ghi' bhuru mennang ka'dinto. Nomor 47 Ratu Jabat Ketua Yuda Hadi Rabasan Kedungdung Sampang, bâdâ mongking Lao Salempang Mera, amoso nomor 54 Bintang Samudra Ketua Ali Purwanto Kades Tebun Barat, bâdâ mongking Dâjâ Salempang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Siapaghi bingka 57, 63, 67. Yang siap babak semifinal golongan kalah. Atalangkong biasa keduan mobil R3 hitam, L1121. Insya Allah, skip tangghâl 22 Maret dalam rangka acarana Kapolda Cup. 058 FOK. Jhughân dâ' sè aghâdhuwân mobil Datsun Predator M1289 NC, mohon dipindah sebentar karena ada mobil mau keluar. Terima kasih. Mator salangkong, Mas Udin Audio. Sonar Muda maso'. Toporon kala. Betoporon kala, Toporon. Iyâ. Oke, 57. Ghâdhuna Ronggo, Mas Ian, ghâdhuna Pak Mukri. Grebek kandang masih cuti dulu. Diliburkan, èpaparaè dhimèn. Insyaallah bulân adâ' Maret dân kaulâ molaè polè. Ya, Joki Rizky, tadi ada memang. 3 menit. Untuk pasangan tapi nomor 47, alaban nomor 54. Waktu berjalan 3 menit. Cocok tokang siar, Reng. Cocok tokang siar, Reng, kok. Bâri' roko' marèn. Style balap. Nomor 47. Ratu Jabat ghâdhuna Yuda Haji. Sè dâri Sampang bâdâ è Lao Asalempang Mera. Alaban nomor 54, Bintang Samudra. Ghâdhuna Ali Purwanto, Kades Tebul Barat, bâdâ è Dâjâ Asalempang Potè. Waktu tersisa 1 menit. 60. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Ayo, Selawi. Tuh, ada ya, bâdâ sè akomen, nè. Popo, sajam tim, Ronggo. Nomor 57. Selawi. Awas. Request Sonar Muda. Sonar Muda pon sudah dua kali digerebek. Awas. Coli-coli mana, Pak? Cek di channel Ian Blue 78. Halo. Sekejap lagi. Halo. Halo. Iya, iya. Betul nih. Betul, Mas Eko. Betul, betul. Sonar Muda sudah digerebek dua kali. Sè pertama apangghi Aling Cing Samsudin, sè kedua apangghi sareng Haji Samsudin Tibi. Bâktoèpon Sonar Muda juara tung. Awas, ayo. Acarana Moncong Putih è Bhângkalan. Kesatuan babak semifinal golongan kalah. Banyu Biru tello kalè gerebek. Sama-sama aman, Cislawi. Big Boss kalah. Jabat. Awas, Bintang Samudra, Cislawi. Oh, padâ ijo, biru, merah. Cul. Cul. Ali Purwanto, Kades Tegal Barat, Pamekasan. Lanjut samangkèn nomor terakhir dalam rangkaian babak perempat final golongan menang Pool C terakhir. Nomor 57, moso nomor 63 sareng 67. Nomor 57, nomor 57, Babi Selor. Ghâpanèka Kades Longkè' Galis Bangkalan, bâdâ mongking lao asalèmpang mèra. Amoso nomor 63, Taldar. Ghâpanèka Maltut bâdâ mongking tengnga asalèmpang celleng, sareng nomor 67, Ronggo. Ghâpanèka Misar bâdâ mongking dâjâ asalèmpang potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Sè bâgi tingkat babak semifinal golongan kalah, nomor 1 amoso nomor 20. Panggilan terakhir untuk persiapan. Mabes Terbang, tuan rumah, mennang kabbhi. Bânnè mennang ya, tan ghi, maso'. Karena ghi' lastarè lombana. Ghi' adhâbuwâghi mennang. Cek. Maso', Pak Eko. Sekali lagi, ta' langkong. Ta' langkong dâ' sakadhuwân mobil R3 warna hitam. Ya, R3 warna hitam kalabân plat nomor L1121 JY. Kemudian, mobil Toyota Yaris warna merah B1058 FOK, sareng mobil Datsun bertuliskan Predator dengan plat nomor M1289 NC, mohon dipindah sebentar karena ada mobil mau keluar terhalang mobil panjenengan. Terima kasih. Waktu sudah berjalan 3 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Perhatikan. Baby Selor amoso Taldar sareng nomor 1. Insya Allah, Mas Ragil Arif. Panggilan terakhir untuk persiapan. Wah, ini Popo Sajam Tim. Ayo, Potè. Aduh, kerapan sapinya neng Kabupaten Pamekasan, Pademawu. Aduh, loppa polè. Oh. Awas, beberapa detik lagi menuju 1 menit. Yang siap babak semifinal, nomor tunggal amoso nomor 20, nomor tunggal Tudor amoso nomor 20 tanpa nama. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik saya hitung mundur. 50. 40. 30. 20. Saporana, tarètan, bânnè lo' èjâwâb. 9, 8, 7, 6, 5. Aduh, saporana apa, rè? FD, FD, GSG. Bânnya' ka'dinto sè akomen, banyak sekali komen. Nggak bisa saya jawab satu-satu. Nah, tuh ada masukan. Kalau MC sudah bicara dan ghulâ lo' ollè acaca. Bhender nèka? Awas. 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 Ki Selawi. Babi Selor siap. Babi Selor siap. Ronggo. Parengkel. Jhâ' ngadâ' kadu. Jhâ' ngadâ' kadu. Awas, sama-sama aman, cari dulu boleh. Bagus. Ayo, Baby Selor aman. Cul. Cul. Ucul tello'. Salèmpang Potè Sumedang. Salèmpang Potè, tarètan. Sabidhâk Pèta' Rongo katènan nèser Pamekasan. Sampè' samangkèn babak semifinal golongan kala nomor 1 amoso nomor 20. Nomor 1 katèna Haji Fendi Kades Beringin Nongkel Sabang. Aduh. Salèmpang Mèra, amoso nomor 20 tanpa nama, katèna Bapak Mistu, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang. Wah, popo sajam tim, senang. Sekarang. Salèmpang Potè, maso'. Bintang Boneka Tasya Pamekasan, amoso nomor 45, tanpa nama, Haji Nasir, Onten Sabang. Terakhir, 48, amoso nomor 55, nomor 47. Pak Mukri akenca'. Haji Tekir, amoso nomor 55, Super Mencelat. Panggilan terakhir untuk persiapan. Golongan menang semifinal 2, 30, 37, 44, 54, sabidhâk Pèta'. Ayo door to door, semoga masuk. Siap, Septia Yunida. Rawa Ronte, sebentar. Rawa Ronte masuk? Kalah ya? Informasi dari temen, kalah Rawa Ronte. Nah, samangkèn nèka sè lomba tuan rumana ka'dinto mangkèn, ghâdhuwânna Haji Dekir. Mabes Terbang. Ngapa? Ada sudah berjalan 2 menit tersisa, 3 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Barangkali. Samangkèn tuan rumah. Ah, moso pasèrèna lopaèn. Oke, Mira. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Awas. Big Boss kalah. Door to door amoso tanpa nama. Door to door amoso sareng tanpa nama, ca'èpon MC Ian. Asmana padâ bi' dân kaulâ. Ah, door to door maso', Bos. Ah, ka'dinto door to door. Aduh, bâdâ sè atanya polè, Jet Matic. Ta' ngèrèng, Bos. Jet Matic absen. 40. Èbâkkèlèn sareng Big Boss. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Palangka sakalè aghi, dâsa ghâdhuwân mobil Toyota Yaris warna merah kalabân plat nomor B 1058 FOK mohon dipindah, ya. B 1058 FOK mohon dipindah. Yaris warna merah. Awas. Tanpa nama siap. Tanpa nama siap. Door to door Kades Brekal. Mangkèn ka'dinto door to door sareng Mabes Terbang. Amoso sareng tuan rumah. Sonar Muda mangkèn maso' final insyaallah ka'dinto, Sonar Muda. Awas. Berangkat. Door to door siap. Mari, tanpa nama, awas. Awas, tanpa nama siap, door to door, ayo. Tanpa nama aman, jadi guli boleh. Door to door juga aman, angkat. Door to door, masih nyala merah. Door to door. Topi coklat jadi buru masuk. Oh, nyelek, nyelek. Nyelek, lo puas. Awas. Door to door. Ah, sama-sama aman. Saling guli bola, Pak. Naik. Gol. Aduh. Naik, Pak, naik. Biru. Naik, apa? Tulis. Aman. Padâ biruna. Aman. Pak, aila, oba. Kilo, Kilo maso' final, Mastar nèka semifinal. Nèka ghi' perempat final, Lastarè nèka. Sama-sama aman. Semifinal. Sama-sama aman. Bon, naik. Naik. Kenceng lampuna. Dol. Ya, tuan rumah napa tamoy sè mennang ka'dinto? Iya, Salempang Putih Sumenep. Nomor 20, tanpa nama, Bapak Mistu Bangkalan. Selamat untuk tim tanpa nama, Bapak Mistu Bangkalan. Lanjut semakin nomor 33, nomor Bapak Mesdi. Nomor 33, Bintang Boneka Katun Tasya. Pamekasan bâdâ Mugi Lawa Salempang Merah, amoso nomor 45 tanpa nama, Haji Nasir Om Ben Sampang, bâdâ Mongking Baja Salempang Putih. 5 menit dimulai dari sekarang. Semakin gigi nomor 43, amoso nomor 55. Nomor 43, Istana 1. Kadhi Haji Zakir Om Ben Sampang, amoso nomor 55, Super Mancilap. Panggilan terakhir untuk persiapan. Super Mancelat. Alhamdulillah. Terima kasih Dwi Andika dari Banjarmasin. Belum masuk final. Semifinal, Mas Haryani. Mas apa Mbak nih Haryani nih? Ah, ternyata ka'dinto samangkèn Mabes Terbang ghâdhuwân tuan rumah. Korea hadir, alhamdulillah, dari Korea, Mas Putra. Nah, bener tuh. Mas Ulum bilang, Sonar Muda. Èngghi bhender lerres ka'dinto, mungkin du'ana tuan rumah ka'dinto èkatarèma sareng ajunan, lo' èpaojhân. Moga-moga terros kadheng ka'dinto kantos lastarè sampai selesai acaranya. Hah? Anu ojhân. Hah? Candi ghâllu, tang HP, Bos. Jakarta, Muhammad Hoiron. Alhamdulillah. 3 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Angka merah. Ah, bhender ka'dinto. Mas Ulum. Betul. Kak Tanang, Kirlawa, Kak Tanang, Kong, ya. Samangkèn bingkèngnga babak semifinal golongan menang jhughân 2, 30, 31, 44, 44, 4, sabidhâk cèthok, andhika siapaghi, bareng. Door to door kala ghi' buru dâri bi' Tanpa Nama. Bare, Pak. Betul, Door to Door kala dâri bi' Tanpa Nama. Pak Suwandi, Suwandi, Pak, punya Pak Suwandi, Suwandi. Menang, ah. Alhamdulillah, dari Singapura, Putra Faiz. Terima kasih, Mas. Selamat datang di channel Ian Blue 78. Yuk, kita konsentrasi. 30. 20. 10. 10. 9, 8, 7, 6, 5. Kislawi. Saporana belum bisa jawab. Sapè para' yocol, tarètan. Kislawi. Dari Sampit, alhamdulillah, terima kasih. Dari Papua, Badai Pasifik, terima kasih. Ya, bare, Pak. Bare bola, tarik jali guli bola, Pak. Bare. Ago, Thailand ada. Col! Col! Apakah tuan rumah? Apakah sang tamu yang menang? Iya, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 45, Bintang Boneka. Selempang Merah sè menang, tarètan, tuan rumah kalah. Bintang Boneka, ghâdhuwânna Tasya Pamekasan. Sè menang ghâdhuwânna Tasya. Nomor terakhir diumumkan babak semifinal golongan kalah. Nomor 48, Istana 1, ghâdhuwânna Haji Dekir Ompen Sabah. Bâdâ mungkin lawan Selempang Merah. Amoso nomor 55. Super Mancelat. Ghâdhuwânna Bapak Hartono, bâdâ mungkin tujuh Selempang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Sebagai bingkèngnga babak semifinal golongan menang, nomor 2, amoso nomor Asis Asis, Hitam Manis, tidak hadir. Suramadu, amoso nomor 30, Selor Muda. Panggilan terakhir untuk persiapan. Sapè Bulè kalah. Dari Podai kalah. Predator, aduh, saporana, lo' bisa jawab. Prabu Sakti hadir kayaknya. Terima kasih, Mas Tohir Bintang yang dari Batu. Kangean, waduh, ini dari pulau nih, Kangean nih. Terima kasih, Mas Mebe. Betul, yang kalah langsung pulang. GRT nggak ada, nggak hadir. Karena Haji Tohir kesehatannya terganggu. Kita doakan semoga beliau lekas sehat. Waktu sudah berjalan 3 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Sebagai bingkèng nomor 2, amoso nomor 30, nomor 2 Suramadu, amoso nomor 30 Selor Muda. Tonjung. Bagus Merah. Tonjung Bangkalan ya, Tonjung ini. Tonjung Bangkalan. Ragil. Gili hadir. Terima kasih. Terima kasih semuanya yang sudah nonton live streaming. Bangkalan. Wah, kota sendiri nih, Mas Asis. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik, satu mundur. 50. 40. 30. Siap, Mas Ageng. 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ningrat asli la keluar. Purwokerto, Malaysia, alhamdulillah. Selamat datang. Cul. Oh, sè potè. Dâ' tengnga. Iya, Salèmpang Mèra. Mèra. Salèmpang. Nomor 48. Istana 1, Katon Haji Tekir Om. Alhamdulillah, Mas Mebi, Malaysia, Bahau. Selamat datang di channel Ian Blue 78. Sebagian babak semifinal golongan menang, nomor 2 musuh nomor 30, nomor 2 Suramadu. Oke. Kotuna UU, Serang, Banten, bâdâ Mongking Lao asal Lempang Mèra, amoso nomor 30, Seller Muda, Kotuna Kades Longkè, Kelis Bangkalan, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Bebek. 5 menit dimulai dari sekarang. Sè bâgi-bâgi nomor 31, amoso nomor 44, nomor 31 Sonar Junior, amoso nomor 44 Bintang Ngongkos. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ah, to informasi dari MC. Semakin pon maso' dâ' semifinal. Belum, belum, belum masuk final. Ini masih final, Mas. Iya, betul, anak saya sakit di Pondok Al-Amin, cuman ya karena saya sudah kadung janji untuk live streaming kepada teman-teman, jadi saya tunda untuk menjenguk anak saya. Demi kalian, demi kalian, ingat itu teman-teman, demi kalian. Namun setelah acara ini saya akan menemui anak saya di Pondok Al-Amin. Aja padâ salum aja. Padâ ajhuwâl. Terima kasih atas doanya, teman-teman. Bapak sudah berjalan 3 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Awas, Suramadu atau Selor Muda. Suramadu melawan Selor Muda. Semifinal. Amin. Terima kasih, Mas Aimam. Amin, amin. Amin, Mas Ageng, terima kasih doanya. Terima kasih, Mas Rosi. Terima kasih, amin, Mas Ipung. Mas Ipung, terima kasih. Awas. Berangkat. Foto juga siap. Suramadu, amoso Selor Muda. Yuk, kita konsentrasi, kan. Ini sudah babak semifinal. 40. Terima kasih, Mas Saat. 30. 20. 10. Amin. Siap, Mas Muhasibi. 8. Yuk, kita saksikan. 7. Semifinal. 6. 5. Ini Sonar Muda. Solar. Selor Muda. Aduh, saya kok pendet ini ya? Tak duduk dulu. Aduh. Terima kasih, Mas Rizky, atas doanya. Awas. Terima kasih, Mas Abror. Amin. Terima kasih kembali, Mas Ria Rio. Terima kasih kembali doanya. Amin. Terima kasih dari Lumajang, Mas Zainal. Iyâ. Aghâjâ', ya. Ya, Din, ada kada ya colek. Mabes Terbang salah satunya kalah barusan. Terima kasih Mas Ulum, Akeloy, atas doanya. Amin. Terima kasih Mas Khairul Anam. Suramadu amoso Selor Muda. Suramadu versus Selor Muda. Sama-sama Mas Khairul Anam. Awas. Alhamdulillah. Semoga kita terus. Cul. Standby, standby. Siapakah yang menang? Selor Muda atau Suramadu? Iya, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 2 Suramadu Gatotko Serang, Banten. Selor Muda kalah oleh tim dari Suramadu. Semakin nomor 33, nomor 44, nomor 31 Sonar Junior, Gatot Haji Samsudin, Lantai Timur Bangkalan, bâdâ mongking laos Salèmpang Mèra. Amoso nomor 44. Bintang Ogos Gatot Sarimin Sampang, bâdâ mongking bâjâ Salèmpang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Terima kasih, Mas Satrio, atas doanya. Nomor 54, Bintang Samudra, Sabidhâk Petok Ronggo. Panggilan terakhir untuk persiapan. Kurang, mungkin nanti Mas ini sudah masuk di semifinal. Sabar, sabar. Untuk tim pendukung Sonar Muda, sabar. Insya Allah, Mas Rosi. Insya Allah, doakan kami. Semoga HP ini nggak panas, bisa live streaming sampai finalnya. Pak, lemak bini. Informasinya tinggal empat, Pak, kalè ocolan ka'dinto. Pas masuk ke final. Awas. Semifinal. 3 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Sonar Junior amoso Bintang Ngokos. Sonar Junior sareng Bintang Ngokos. Sedang ada, Bud. Budian, Bud. Anak saya ada di pondok, sakitnya ada di pondok, Mas. Habis ini nanti habis acara karapan sapè ka'dinto, dan kaulâ langsung dâ' Sumenep dâ' Pondok Al-Amin bhâdhi nyongngo' pottrana kaulâ. Èngghi, Mas Ageng. 1 menit tersisa sekarang. 63 hitung mundur. 50. Ya, siap babak final golongan kalah. 40. Siap, Mas. 30. Matos langkong, Mas Satrio. 20. Ayo ngala' sabar. Mas Mak malolo, ya. Jhâ' la kala-kala jengking. 10, 9, 8, 7, 6, Khusus Ngokos. 5, Semakin. Matos langkong, Mas, doanèpon. Siap, Mas, janji kaulâ terus sampai selesai. Karena pon kadhung ajhânjhi dâ' ca-kanca. Ya, yang siap babak final golongan kalah, ya. Rawarontek kalah, Mas. Mas Fathul Qorib. Nah, kita beri informasi. Alabân Bintang Ngokos. Sè 25. Samangkèn ka'dinto. 54, sabidhâk tèttong, èyatorè èngghâl pangadhep. Mas Haddad, belum, belum makan, sumpah, belum makan saya. Mèrangga. Awas. Bhendherrâ kaulâ ghâdhuwân jatah dhâ'âr, namong lo' sempat. Naik, bagus. Aduh. Ah, 25. Anak saya, cowok semua ada di. Sebentar, sebentar ya. Yo, cul. Bintang Ngokos dengan Iya, Salèmpang Potè, sabârâ. Aduh, Salèmpang Potè. 44 Bintang Ngokos, Katur Sarimin, Sabang. Sebagai nomor terakhir, Bintang Ngokos sè menang. Nomor 54, musuh nomor 54. Katur Sarimin. Nomor 54 Bintang Samudra, Gatot Ali Purwanto, Kadas Tebbul Barat, Pamekasan. Bâdâ mongking laos Salèmpang Mèra. Amoso nomor 67, Ronggo, Gatot Nisar, Pamekasan, bâdâ mongking dâjâ Salèmpang Potè. Jet Matic tak hadir, tretan. Sekarang. Sè lagi tiga babak final golongan kalah. Nomor 20, 37, sareng nomor 48. Anèka siap lagi tiga terus. Dan siap, Pak, golongan menang juga babak final, ya. Final golongan kalah, ya, para Bapak Mistu, èngghâl ka tèmor, sampèyan Pak Mistu. Nomor 20, 37, 48. Èngghi, Mas, ka'dinto lo' sempat adhâ'âr, èstona bâdâ parèngnga dhâ'ârân sareng kanca. Namong ta' sempat adhâ'âr, ngènom metto' nèka kembung. Kèng alhamdulillah, sampè' akemmè ta' sempat ka'dinto. Ongghu sompa demi Allah, nè. Talako tanang penonton sè ghi' lao'. Torè, torè, torè. Nèka babak semifinal, semifinal terakhir, mari nèka pon babak final. Bintang Samudra amoso. Alhamdulillah, Mas Zaini Bahar. Pottratan kaulâ bâdâ duwâ' è Pondhuk Al-Amin. Namong sè nomer 2, sè songkan samangkèn. 2 menit tersisa sekarang. Sonar kalah dengan Bintang Ngokos. Asli nonggu. Sakejjhâ' aghi' pas final nèka, tarètan. Torè saksè'è reng-bhâreng. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik, hitung mundur. 50. 40. 30. Amin, Mas Anwar. Terima kasih doanya. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Awas. Gagak Rimang lo' hadir, Bos. Tenang, Pak, ya, tenangnya, ya. Iya, mungkin Mas Eko. Sama-sama aman. Aman. Cul. Cul. Iya, meragukan, kita lihat hasil video syuting, ya. Ayo. Perwakilan, monggo naik. Ronggo sama Meragukan, Tretan. Siapa yang wakili? Kaca ama. Ah, ka'dinto kaca kaulâ, YouTuber, tapè ta' onèng lo' terkenal, Colang. Tercemar, ya. Ah, nèka. YouTuber ghi' buru molaèn. Siap, babak final. Moga-moga cepet monetize. Kakang, mau tolong ya? Ya, di sini ya. Ada. Ka'dinto meragukan. Bulian, para, para, bulian. Penonton, para, para, para. Ekir merah, nomor 105. Para, Pak Langkung, SMC sampean kita berasa, Pak. Para. Ah, mator langkong, terima kasih Mas Ageng. Ini lapanganna bâdâ è Pamekasan Pademawu. Napa? Lopaèn. Aduh, lopaèn. Napa ghânto? Asri. Bung. Taman Asri. Ah, Taman, ghunè, Pak. Taman Asri. Aduh. Kebun Asri, Kebun Asri. Ah, Kebun Asri bener. Pademawu, Kebun Asri. Pamekasan. Sè maso' babak final golongan kalah, nomor 20, 38, 48, Engkel Bhakta Ketimur sadhâjâ. PKT bagi neng Batik Merah bersatu tren. Alhamdulillah, dân kaulâ ghi' kowat sampè' final ka'dinto. Sapi Timur. Sapi. Ya, Mbak Wiwi Haryani. Janji nèka otang. Nèka saporana, minta maaf, ini salah satu pengorbanan saya buat teman-teman. Meragukan. Masih diputuskan sama juri melalui CCTV. Kita saksikan bersama. Ka'dinto. Ah, saporana, Mas, lo' bisa ngliput Haji Sarawi, karena Haji Sarawi bâdâ è garis start, kaulâ bâdâ è garis finish. Ah, neng panggung kissa teppa' bâk-rembâk menentukan siapa juaranya melalui CCTV. Belum, Bos, belum diputuskan. Iya, iya, iya. Jangan cepet, Bul. Ta' osa, ta' osa. Lè', lè', wis, wis, ta' osa, ta' osa. Ta' osa, ya. Oke, siap. Ya, dinyatakan menang merah. Ah, menang merah. Awas sampai ngetren, ya. Kemudian, kemudian. Apangghi polè sang Dalil AK, sè ghâdhuwân channel Dalil AK. Aduh, ini sudah persiapan masuk ke final. Ah, joki, sè anyama Rizky, Kabuto Edi. Sè Bangar. Ya, Rizky joki, Kabuto Edi sè Bangar. Ya, balik lagi sebagian babak final golongan kalah. Babak final golongan kalah. Ini menang di tempat. Terima kasih Siti Muraida dari Malaysia. Babak final golongan kalah nomor punggung amoso nomor 37 sareng nomor 40, nomor 20 amoso nomor 37 sareng nomor 43. Nomor 20 tanpa nama Bapak Mistu Bangkalan, bâdâ mongking. Oke. Lao asal Lempang Merah, amoso nomor 37. Bintang Boneka Ketut Tasya Pamekasan, bâdâ mongking tengnga asal Lempang Celeng, sareng nomor 43 Istana 1, Ketut Haji Mutokir Ompen Sabang, bâdâ mongking dâjâ asal Lempang Potè. Sebagai tiga babak final golongan menang, nomor 2, 44, 54. Terima kasih, kanca sendiri Sampang, Mas Ivan. Nomor 2, Suramadu Ketut UU, Serang, Banten. Amoso nomor 44 Bintang Logos Ketut Sarimin Sampang, sareng nomor 54 Bintang Samudra Ketut Kades Tebbul Barat, bâdâ mongking la dâjâ asal Lempang Potè. Tanggal, patut. Ini yang punya channel Doni Asar. Cora' lemes. Nomor 43, Pak Yanto, Pak Haji. Mas Ian. Nomor 43. Terima kasih, Mas Doni. Begitu juga Mas Doni Asar. Berarti saya nomor 20, Aduh. Sareng nomor 34, Bintang Boneka. Aduh, itu logonya. Oh, aduh. Ayo. Kotak potè, pemangkat, pemangkat, pemangkat. Oke. Hah? Oke, inilah momen-momen sè ètos-santos. Final golongan kalah sè pertama, lastarè nèka golongan menang finala. Nah, nèka dari Sonar. Sonar Muda menuju garis start. Pak, dari tim apa? Bintang Boneka. Oke, itu Bintang Boneka menuju garis. Nomor 43, Pak Ngocol. Bapak Kades Tebbul Barat, Ngocol napa bhunten? Salaman, Bang. Orang. Talangkong dâ' ghâdhuwân mobil neng è adâ'na sekolah SD. M1820AH. M1820AH. Mohon dipindah. Terima kasih, Mbak Siti Moreda. Siap, selalu semangat nih. Keng Brayong Kubu Tebul. Ayo, sebagai tiga babak final golongan menang. Nomor 2, amoso nomor 44, jhughân nomor 54. Ngghi. Amin. Ya, semoga rezeki sang joki selamat. Pet karpet. Amin. Terima kasih semuanya, teman-teman. Dari motor keluar, Pet. Karpet. Ya, oke. Aduh, sak, Wanyong. Dari kapan babak final, nèka untuk golongan kalah, ya, col 2, karena sè potè ta' ngocol. Jadi, ya, col mèra sareng celleng. Yang tanpa nama, Bapak Mistu Lantek Timur Bangkalan, amoso nomor 37 Bintang Boneka. Tasya Pamekasan. Babak final golongan menang nomor 2, 44 sareng nomer 54. Nomer 2 Suramadu. Nomer 44 Bintang Ngokos, Sarimin Sabang, sareng nomer 54 Bintang Samudra, Kades Tebul Barat. Ini yang punya Bukit Ratu ini, bro. Ya. Yang punya dinasti wisata Bukit Ratu, Bapak Kades Tebul. Assalamualaikum. Big Boss hadir, cuman kalah, Mas Bro. Adek, Pak. Bentar, bentar. Pegang. Foto, foto. Buka satu lagi. Buka. Sebentar, Bos, ya, agak goyang sedikit. Ada perbaikan tripod, biar nanti tayangannya mantap untuk finalnya. Lipat. Lagi ngerubah posisi tripod. Para kamen, para, para. Tuli. Enggak jadi mulai dulu ya. Sip, mantap. Set pertama, final golongan bawah atau golongan kalah. Demi. Nah, taruh aja dulu. Ya, sambil nunggu, lihat suasana di lapangan. Berapa menit waktu istirahat? Yang jelas bukan 2 hari. Nah, ini, yo, ini udah mulai, Bos. Sip, saya ambil posisi dulu. Tanpa nama, musuh Bintang Boneka. Jangan jauh-jauh. Final hanya dilepas dua, nggak tahu satunya kenapa kok nggak mau dilepas. Ngalah mungkin. Johor Baru, Malaysia, Muhammad Solin, terima kasih, Mas, sudah mampir. Terima kasih, Mas Alfa, terima kasih. Tripod kok kaki tiga? Pakai ginian dong. Mentang-mentang kaki satu. Siap, Mas Ageng. Pasti dilanjut. Tripod jadi monopod sekarang. Siapakah juara satu dan juara dua di final Ultah Mabes Terbang. Juara tiga sudah jelas, tinggal juara satu dan dua belum jelas. Awas. 1 menit tersisa sekarang. Nggak berani, Bro. Mundur. 50. 40. 30. 20. Ampon. Wah, lebih dâjâ. Bilân santar ka dâjâ, wala ju' toju', wa. Akbar. Wala la enga'. Ya. Jago kè ngabâjâ ngasar. Enggak dong, enggak lah. Masa bunyi perut kedengeran. 20. Belum, belum makan. Sembilan. Nih, minum mulu nih. Minum ini terus mulai tadi. Enam. Lima. Kok kaki satu. Tidak ada yang buka. Tahan, siapakah juara satu dan juara duanya? Mon ngampongan nyadana sakalèan. Halo, halo, halo. Wah, ya. Nèka pola pas ngedrop HP-HP. Awas. Bang, ngampongan apa, apa? Sè kemma kanan. Bos, sè kanan, masih kiri soalnya. Sè merah. Enggak ada. Katanya bersih. Oh. Sè tengnga bilang boneka. Beli rujak, nggak sempet. Dah, tak lagi habis ini sama makan, habis itu cus Sumenep. Bilang boneka karena itu. Cukup. Awas, sama-sama aman. Sama-sama aman. Cul. Cul. Is, gol. Gol. Siapakah sang juaranya? Golongan bawah. Ais, mulia kita tengah. Oh. Iya, merah. Merah. Putih. Merah, celleng, putih. Ya. Juara satu golongan bawah tanpa nama Bapak Mistu Bangkalan. Juara dua golongan bawah Bintang Boneka Tasya Pamekasan. Lanjut semakin babak final golongan menang nomor dua. Amoso nomor 44, nomor 54. Nomor dua Suramadu Ketuna UU Serang Banten. Bertemu King Lao asal Lentang Merah. Amoso nomor 44 Bintang Ngokos. Kadra Sarimin, bertemu King Tengah asal Lentang Celleng, sareng nomor 54 Bintang Samudra. Kadhuna Ali Purwanto, kados Tebbul Barat, badhe mungkin Tojo asal Lempang Pote. 5 menit dimulai dari sekarang. Belum, belum request. Wah. Oh, tapi gulas. Nah, mereka tuh bantu bawa barang. Kalau semuanya saya. Juga itu moret boleh di sini. Samrul, langsung. Kan nyari pengganti. Oh, nanang nèka. Oh, ki baru. Koros apa sè agak? Oh, nanang nih, ajar. Nèka bâdâ acara mangkèn. Anu, sepopona mantan. Samrul, itu misalnya, tanggal 14 di Jakarta, tanggal 15 terbang. Karena tanggal 16 harus ada di kantor. Sudah diterima pelayaran dari sekolah guru. Mana, mana, mana yang juara nih? Terima kasih untuk tim Bintang Samudra, Kades Tebul Barat, sudah berangkat menuju garis pelepasan. Iya. Waduh, telat tuh. Itu dari Tebul Barat. Ya, terima kasih. Ya, tim Bintang Samudra milik Bapak Kades Tebul Barat. Dari tim Jadwal berikutnya, kalau saya tidak salah, itu di Sonar Muda. 2 hari, tanggal 29 Februari dan tanggal 1 Maret, kalau tidak salah. Semoga saya benar. Kerap 2 bulan. Mas Doni Asar sepertinya lemes, entah kenapa. Sepertinya sapinya kalah nih. Semangat, Mas Doni Asar. Ada yang tanya, "Big Boss masuk?" Kalah, Bos. Kalah di babak kedua, sekedar cerita. Big Boss tadi di babak kedua terjadi draw. Akhirnya dilombakan lagi, kedua kalinya di babak kedua, namun rezeki tidak berpihak kepada Big Boss. Big Boss kalah dan mau tidak mau, suka tidak suka, pulang. Lincah. Big Boss-nya lincah. Lincah. Nih, sambil nunggu, kita lihat wajah-wajah capek. Lihat suasananya. Wah, Bro. Kita baru tahu nih ada tongsis keren nih, Bro. Duh, ya kabur. Semangat, anakku Rizky. Apa namanya? Saingan. Tanyain nama channelnya, Mas. Monopot saingan. Oke. Rawarontek kalau nggak salah itu kalah di babak kedua. Kalau saya tidak salah. Terima kasih dari Korea, Mas Rudi Kelana. Selamat datang di channel Ian Blue 78. Bintang Samudra. Ini bukan sapi ya, Bro? Oh, ada sapinya. Males. Bisa juara ada, iya. Sampai nih gini. Sampai nih gini, ada, iya. Juara berapa? Hah? Juara berapa? Gila. Kecil. Nah, belum, belum lari. Hah? Oh, itu. Dari Arab Saudi, terima kasih, Mas. Karè apa, Mas Yan? Ini final golongan atas. Katol Timur hadir. Sip, mantap, Mas Rohman. Perut belum makan, mulut bicara terus. Pipis nggak pipis. Ade Iqbal akan hadir tanggal 29. Oke, kita perhatikan. Jelek, 220. Sonar, nomor 2. Tengah, tengah. Awas. 2 menit tersisa sekarang. 2 menit tersisa sekarang. Golongan bawah, Sonar. Juara satu bawah, juara dua, juara dua Tasya dari Pamekasan. Juara tiga saya lupa. Cuman nggak dilepas tadi juara tiganya. Sebentar, sabar. Yuk, konsentrasi teman-teman. Terakhir ini final juara satu, dua, tiga. Golongan atas. 50. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Sabar. Belum dilepas. Siap, terima kasih. Saya selalu hati-hati. Hijau, hijau, col. Siapakah sang juaranya? Siapakah sang juaranya? Iya, merah. Celleng potè. Merah celleng potè. Alhamdulillah sudah selesai. Dari Sumenep, cara? Hah? Suramadu, Suramadu, ya. Oh, komando. Terus kira-kira? Ini sapinya. Iya. Inilah sang juara satu golongan atas. Iya. Komando. Komando. Woi, Komando Adi. Dari tim Ranadi. Oke, sip. Alhamdulillah, Pak Adi. Cuacanya cerah. Alhamdulillah, sukses. Ya. Karena juara tiga dari Oke, ini juara satunya. Yuk kita ke juara tiganya. Yang juara dua dulu. Itu teman-teman. Ini juara tiganya sapi kecil. Juara tiga, Pak, ya? Tim apa ini? Bintang Samudra. Bintang? Bintang Samudra, juara tiga. Oke, Bintang Samudra. Ini, bro, juara tiganya. Oke, oke, oke. Juara tiga, Bintang Samudra. Oke, kita balik lagi ke sang juara satunya dulu. Juara satu. Yuk, kita datengin juara satunya. Mas, juara satu dari tim apa? Komando Sumenep. Mantap. Juara satu, Komando. Ini pernah kita grebek di Sumenep. Manding. Juara duanya mana sih? Juara duanya. Saya, kita ke tempat hadiah. Kita ke tempat hadiah. Ajar bos. Oh, tuh, ajar bos. Tetap semangat, ajar bos. Sip. Wah, sudah habis ternyata hadiahnya. Sudah digondol. Nah, tinggal siapa nih belum ngambil hadiahnya? Itu juara dua itu. Ayo, juara dua. Juara satu di sini. Juara berapa nih? Juara dua. Juara dua golongan atas. Tim apa? Bintang Ngokon. Bintang Ngokon. Nah, inilah sang juara duanya, teman-teman. Wah, kebesaran joki. Oke, inilah juara duanya tadi. Juara satu dari Sumenep. Ini juara duanya, golongan atas di Ultah. Ultah Mabes Terbang, Sampang, Haji Dekir. Oke, yuk kita ke pedok hadiah. Alhamdulillah, lombanya berjalan dengan lancar. Alhamdulillah. Ini hadiahnya, Bro, belum diambil. Juara berapa yang belum diambil, Pak? Satu bawah. Satu bawah. Ini satu atas itu? Tiga. Tiga atas. Oh, yang juara barusan. Oke, inilah hadiahnya yang disiapkan oleh Bapak Haji Dekir. Belum diambil, mereka masih sibuk berpesta pora. Oke, Bro. Like, Timon. Tiga. Hadapin saya. Oke, demikian live streaming dari YouTuber Lokos hari ini. Alhamdulillah, acara dari Bapak Haji Dekir berjalan dengan sempurna tanpa ada halangan apapun. Cuacanya cerah, tidak hujan, dan pemenangnya sudah ketahuan. Nah, mulai tadi live streaming saya tidak kelihatan. Nah, hari ini saya penutupan harus kelihatan. Semoga teman-teman senang dengan live streaming dari Ian Blue 78, YouTuber Lokos. Ya, sudah selesai tugas saya. Setelah ini saya akan mau mengunjungi anak-anak saya di Pondok Al Amin, Sumenep. Terima kasih sudah menonton live streaming kami. Jangan lupa like, share, dan subscribe-nya. Dan jangan lupa di sebelah tombol subscribe itu ada tombol lonceng. Teman-teman, kalau merasa ini keren, pencet tombolnya. Pencet tombolnya. Terima kasih. Thank you very much for watching my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woo!